maluʻi ʻa e kakai ʻoku tui. ʻEiki, ke angaʻofa mo maʻumaʻunga ʻa e kakai makatia heʻemau halia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo e taimi mo e taimi, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e ʻAmiu mo fakaleveleva, hau taʻeliua, ʻikai ha ʻOtua ha taha ʻe fakatatau ai ʻAfiona. ʻOku ke tāpataha, ʻoku pē tui kiate koe ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. ʻA e kotoa pē, ko e huafa ko e Tuʻi Māʻolunga. ʻE tāpuhā pea tāpuhā mo e ʻAfiona. ʻAfio mai ko homau ʻOtua, ko homau Tamai fakahēvani, fakamoʻoni mautolu eni ko hoʻo fānau. Mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō atu, mālō ʻofa, mālō hoʻo tauhi. ʻA ia ko e Saame ʻoku mau felimaʻaki, moʻoni hoʻo ʻofa, fai tuʻunga, ʻikai ha tuʻunga ʻe taha. ʻOmai naʻa lolotonga ʻi he mangē angahala ʻi he moʻui ni, ʻa e ʻofeina, hoko mai ʻEiki ʻo tangata homau tatau, ʻa e tamaioʻeiki ʻo kakano ʻo e angahala. Fiefia ange Sihova ʻi homau muʻa. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai te ke penia homau vaivai. ʻIkai te ke foaki ʻo fakatatau hangē ko e ngaahi ngāue ʻoku mau fai. ʻAu ai pē ʻa e lāngilangi ʻa e fiefia. Fakafetaʻi mau ʻEiki Sihova homau Laumālie. Mālō e ʻofa, ʻaʻano ʻofa fakamoʻoni ʻa e ʻapi ko Selusalema. ʻOku kei laumālie lelei pē Sēpeti mo houʻeiki. Lakanga mo e fatongia, ko mo e poupou ʻoku fai, lotu mo mau kole ho ngaahi tāpuaki. Mālō fālelei pea kātoa, ʻa e Sihova, lakanga. Mau tuku atu ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi mau ui pē ʻo potu ngoue. ʻI he fakalaumālie lelei pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. ʻOfa ʻEiki hoʻo tamaioʻeiki. Ngaahi ʻaho ʻe mo hono fonongaʻanga fakatōtōlā fai, nāunau ʻemau fononga he māmani ko eni. Ko ʻemau lotu pē ia mo e kole ho ngaahi tāpuaki. ʻAloʻofa, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻaloʻofa ʻo e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ʻEiki nasi lelei mo e fiefia. Tāpuekina mai ʻEiki ʻa e pule vahe fonua. Fatongia mo e lakanga, ʻAfiona ʻAno Mamafa, ʻo tamaioʻeiki ʻAno Mama. Ngalo ia tāpuekina mai muʻa e pule feiʻanga. Fatongia mo e lakanga, muʻa Masiona Fai. Mau lotu atu ʻEiki, vaʻinga ʻa e kau vāhenga, ʻi Pahulu mo e folau ʻoku fai, ʻo maʻa Tēvita, maʻa pē ki Siona Fai. Tāpuekina mai ʻEiki, kāinga ʻo e tangataʻeiki faifekau. Sekelitali fakavahaʻapuleʻanga, ʻo Sekelitali ʻo e Vahefonua, maʻa Tamai Faifekau, kakai paʻanga ʻo e Vahefonua, kau faifekau kotoa pē ʻo e Vahefonua, kae talēkita, ʻEiki, ʻo pehē pē ki he kau setuata ʻo e Vahefonua, mau lotu mo tuku atu ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Kau faifekau poupou ʻi loto fale, ʻo e kau setuata, ʻo e tāpuaki fai mīlangi nau mau fakamonūʻia. Kau ki nei fai fita ʻo e siasi, Masiu, kāinga Lesieli, Māmele, pea pehē foki kia Sulieti, mo ʻUa, mo kinautolu kotoa pē ʻoku tau ʻEiki ke aʻu ki ai e hūfekina mo e tāpuaki ʻoku fai. ʻA e faʻahitaʻanga ʻa e tangata, faʻahitaʻanga ʻa e fefine, ʻa e talamonū mo e finemui, mo siʻemau fānau. Mau fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō atu. Fakaʻamu mau tuʻu ni ngaahi tau kotoa pē ʻo e siasi. Fale ʻo tokamālie e meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e tauhi lelei kuo fai ʻe he ʻAfiona. Lotu ʻEiki ki he kāinga Lavaʻe, ʻumaʻā e Vahefonua Uelingatoni. ʻI ko sona ʻumaʻā pē ki he siasi ʻo e Vahefonua ʻo Saute. ʻA e fonua ʻoku mau nofo ai. ʻA e ʻEiki Kōvana, ʻumaʻā e Palēmia mo hono puleʻanga. Sihova, ko ʻemau lotu pē ia mo e kole, kau ʻEiki he tauhi ʻoku fai ke monūʻia ange pē ia e fonua. ʻIkai kau ʻemau toni, mau fonua tupuʻanga, ʻo tamaioʻeiki ka ko homau tuʻi. ʻO ʻono mai Taʻahine Kuini, Pilinisi Kalauni, pea pehē foki ki he Tuʻi Pelehake. Palēmia ʻo Tonga mo e puleʻanga, ʻi fakafange fai moni monū moni tonu. ʻEiki, ʻa e meʻa kotoa pē ko e monūʻia ange pē ia e fonua. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, kāinga ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, kātoanga mo e puepue fakahoko siasi. ʻA e pule ʻEiki meʻa kotoa pē ke kau ai ʻa e ʻAfiona. ʻA e talēkita pule, pehē foki ʻEiki he sekelitali ʻo e konifelenisi mo e fakamāʻopoʻopo ʻoku fai, ʻa e pule ʻo e Vahefonua ʻEiki Tongatapu. ʻA e siasi ki he funga fonua, maʻa Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUlunga, Haʻapai Lahi, pea pehē ki ʻUoniua. Ngaahi vahefonua kotoa pē ʻo e siasi ki he ʻotu muli na mei ʻAmelika Lahi. Hauaiʻi, ʻumaʻā Pago Pago ki ʻAositelēlia. Fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō atu. Tuku ʻEiki ʻo luva atu ʻa e nima māfimafi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi, ʻikai puli pē ha meʻa ia meiate koe. ʻOku kinautolu e ngaahi mohe, ngaahi mamahi, ngaahi fale mahaki eni. ʻA e ngaahi siʻi faufau, makaka. Pea ko kinautolu kotoa pē ʻoku tau ke aʻu ki ai ʻemau lotu, hūfekina ʻoku fai, ʻapi ko pua ena. ʻA ia pē tuʻu ange ko e folofola ʻoku tau ke mau ʻahia. Ka mau fakafetaʻi ʻEiki hūfekina mo e lotu ʻoku mau fai ni. ʻEiki, ʻikai tuʻu ko e fai ʻa e lotu, ʻa e ngaahi ʻanga ʻa e houa. ʻA hoʻo tamaioʻeiki mo e hiki ʻo e feilaulau ʻo e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi pē ʻEiki mo mau fakamālō. ʻI he ʻomi taimi mo faingamālie, mau tuku atu ai meʻa kotoa pē ʻi he nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ko e ngaahi hiva mo e lotu, ʻumaʻā e ngāue ʻaho ko eni. Tau ngāue, tau fononga pē muʻa mo e ʻAfiona. Pau ke pō maama, ʻomi ai pē muʻa ʻEiki homau taau, mau fio, mau vaivai. Ko e lotu ia mo e mau kole, huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. Sione vahe 36, veesi 25 ki he 27. ʻIsikeli vahe 36, veesi 25 ki he 27, pehē hono fakalea: Pea te u toki luluku ʻaki ʻakimoutolu ʻa e vai maʻa, pea te mou maʻa. Te u fakamaʻa ʻakimoutolu mei hoʻomou fakalielia kotoa pē, pea mo hoʻomou ngaahi tamapua kotoa pē. Te u foaki foki ha loto foʻou kiate kimoutolu, pea te u ʻai kiate kimoutolu ha laumālie foʻou. Te u toʻo ʻo ʻave ʻa e loto maka mei hoʻomou kakano, pea te u foaki kiate kimoutolu ʻa e loto kakano ia. Pea te u tuku ki loto ʻiate kimoutolu hoku Laumālie, pea te u fakalotoʻi ʻakimoutolu ke ʻaʻeva ʻi heʻeku ngaahi fekau, pea te mou tauhi ʻa ia ʻoku ou tuʻutuʻuni pea fai ki ai. tautau. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, 2 Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 18. Pehē hono fakalea: Ka ʻoku ʻikai ko ʻeku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ke ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē ko kinautolu ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi ʻa kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. He ʻoku mau tala eni kiate kimoutolu, ko e folofola ʻa e ʻEiki, ko kinautolu ʻoku mou moʻui, Ka toe hoko mai ʻa e ʻEiki ʻe ʻikai nau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, ka ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu ia. Pea ko kitautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e maletino. Kae ʻumaʻā ʻa Faiata, Iese, Iloa. Ko e tama ko eni maʻanaua. Ko e tokotaha eni ʻoku nau holoki ʻa e ʻā vahevahe, ko e felākaki ʻi he ngaahi matakali. Mālohi ʻo pā. ʻI he vahaʻa ʻo e kiʻi fefine Tonga ko eni, ko e Siha. Maʻu ai ʻa e tama ko ē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku lanu kotoa. Pea hanga holoki ʻaki hoʻo ʻofa taʻengata ʻa e ʻā, fakangatangata ʻa e matakali, he ʻoku ʻikai ha tauʻatāina pea ʻoku tā foki. Ko e fakaʻamu kimautolu ke lotu faka-Kalisitiane he lotu fai fakamoʻui ʻo e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea mau fiefia, siʻi mokopuna ko eni, loloto, kuo pau hono loto ke mau fakahū ʻa e tamasiʻi ni ki he siasi tapu mo taha pē ʻoku nau tui ke fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻE tāpuakiʻi e ongo mātuʻa. Maʻu e fiefia melino ʻi heʻena felākaki holo ʻi hona kāinga Haʻamoa, ko e kāinga Tonga. Koeʻuhi ko siʻi mahuʻinga e tamasiʻi. Mau fakatauange ki he ʻAfiona, ke mau kau fakataha pea mo e houʻeiki kātoa, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau, mo e siasi, pea mo e ongo mātuʻa ʻi hono ʻohake e tamasiʻi ni ʻi he tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane. Mau fakafetaʻi atu ki he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu ʻa e mātuʻa, kae tapu mo lahi, kae fai mei he taʻengata. 116 ko e talangofua. 116 ko e talangofua, tau hiva leva haʻu ai kakai tui ki he houʻeiki. Fakaʻolelei ʻene ʻofa lahi. Pule kei tatali mei tukituki, ʻe loto ʻi he kakai kei fakamoʻui. Mālō e hiva pea mālō hono fai. Ko koe ko e meʻa ʻoku puna ʻa e Ko e pē mo e lēsoni, ko e 2 Tesalonaika vahe 4, veesi 13 ki he 16 fakalea. Ka ʻoku ʻikai mo kimoutolu ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe, ʻe ʻoua naʻa mou mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki lelei. Tau lotu atu ʻo taha pē ko e fuofua mahino. Tau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, ʻofa. Naʻa ke tau moʻui, ke tau kau he lakanga mo e fatongia ʻo e siasi ʻa koe. Tapu atu kia Tēvita mo Uiki. Tapu kia kātoa maʻa matāpule. Ke tau ke tue fakatapua, ʻa e Palesiteni Mālōlō. Tapu ki he pule vahe fonua. Tapu atu ki he pule filiʻanga, tapu ki he vāhenga, ʻumaʻā ʻo tapu pē ki he kau faifekau kotoa ʻo e vahe fonua, tapu atu kau setuata, tapu atu kau mēmipa ʻi he kau siasi. Tapu ki he ʻumaʻā ki he pule, ki he kau kotoa pē, kau fakatapua. Tapu atu ki he kainga fefine, talavou mo e finemui, ʻa e sola mo e vūlangi, tau ʻunu ki Saione ʻOtua he houa ko eni. Taumuʻa moʻoku ke fakakakato atu e fatongia ʻo e ngāue ʻaho ko eni. Ko e fale ʻa ʻetau veesi malanga, ko e fakaʻamu eni ʻa Paula, ʻene faitohi ki he kiʻi kāingalotu ʻi Tesalonaika, ʻa e siasi ko eni ʻi he tokelau ia ʻo Kalisi ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e fakafonua ʻoku ui ko Masitōnia. Pea ko ia pē ʻoku fakaʻamu pē ʻa e hangē ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni, mo e folofola ʻa e ʻuluaki lēsoni naʻa ku lau atu, tau tui kotoa pē ko e ʻOtua ko e Laumālie. Tau tui kotoa pē ʻofa ʻa e ʻOtua, hoko e Laumālie ʻo kakano ʻia Sīsū. Talanoa foki e ngaahi ʻaho ni. Ko e talanoa e ngaahi ʻaho ni ʻa e siasi ʻi he fanauʻi foʻou. Tau ʻilo kotoa pē ʻi he folofola ʻi Sione vahe 3, talanoa ʻa Sīsū mo Nikotīmasi, naʻe ʻoatu ai ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni fanauʻi foʻou. Hili ia ʻene toutou talanoa kia Nikotīmasi, pea ʻe fakamahino ki ai ʻa e ʻapi ko ʻetau tui ki ai. Ka ko ia ʻe tui ki he, hangē ko ia ko ʻene talanoa fakatātā ʻa Nikotīmasi, ko ia ʻe tui ki he, hangē ko ʻene talanoa ko ē hono hiki hake ʻe Mōsese ʻa e ngatae ki he toafa, tatau ia mo hangē ko ia ʻe tutuki ai ia, pea ko ia ʻe tui ki he Foha ʻo e Tangata ʻe tutuki he kolosi ʻe moʻui, ʻe ʻikai ʻauʻaua. Veesi maheni, tau maheni ai, tau fanongo ai, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, Sione vahe 3 veesi 16, ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻe foaki hono ʻAlo tofu pē taha. Ko e pē tui ki ai ʻikai ʻauʻaua. Ko e pau ko ia, talanoa ʻa Sīsū ki he fanauʻi foʻou. Ko e feʻunga ia naʻe fai ʻe he Lāpai pe ko e Fālesi, mo e talanoa mo e Sanetalini, kakai ʻilo lahi ʻaupito, ʻaupito ki he folofola mo e Fuakava Motuʻa. Pea mahalo ʻe ʻomi he ʻaho ni, ka ko ʻetau toketā ia, ʻaho ko ia ko e palōfesa he Tohi Tapu. Naʻe toe ui ange, talanoa atu ʻa Sīsū ko e ki ai ko ē kuo ʻosi talanoa ki he tui, maʻu e puleʻanga, he tui, ke ʻauʻaua. Pea ʻoku ne fakahoko atu kuo pau ʻe Nikotīmasi ke fanauʻi foʻou. Ko e tali ʻa Nikotīmasi, ko e motuʻa, te u toe foki fēfē ki he manava ʻeku faʻē? Ka ko e tali eni ʻa Sīsū, lau au ko e akonaki koe ʻo ʻIsileli. Fakakaukau e malanga ko eni, ʻa e hano, fakalūma nai pe ʻa e tala atu hono feʻanga ʻe Sīsū ʻo fehuʻia. ʻA hono tuʻunga, talaange ki ai hono tuʻunga ko ia ʻene ʻilo ki he Tohi Tapu, mo e Fuakava Motuʻa, ʻikai ke ne ʻiloʻi puʻaki atu ʻe Sīsū kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Ko ʻetau lēsoni ʻuluaki naʻa ku lau atu, ko e kikite eni ʻa e palōfita ko eni ko ʻIsikeli. ʻE taʻu eni ia ʻe talanoa ki ai, ko e taʻu ʻe 500 ki he 700 kimuʻa ia pea toki ʻaloʻi mai ʻa Sīsū. Ko e kikite eni ʻa e palōfita ko ʻIsikeli, talanoa ko e veesi folofola naʻa ku lau atu, ko e veesi ʻe tolu. Pea ko e talanoa mai ʻa ʻIsikeli ko ē ki ʻIsileli he ʻaho ko ia. ʻE hokosia mai e kuonga pea e taimi ʻe hoko mai e Laumālie, ʻe hoko mai e ʻOtua. Te ne ʻomai e vai ʻoku maʻa, pea te ne ʻanga e vai maʻa ko ia ʻo fufulu, pea ngaahi fakatapu ʻo kaukauʻi kitautolu. Te ne ʻanga he Laumālie ko ia ʻa e ʻOtua, ʻo ʻoatu ʻa e kakano foʻou. ʻAnga e ʻOtua ko ia, ʻo ʻoatu e laumālie foʻou. ʻAnga he ʻOtua ko ia, ʻo ʻoatu e loto foʻou. ʻAnga he ʻOtua ko ia, pea te tau mai. Pea te ʻalu atu, ʻo tō e loto maka. ʻO nau mou loto. ʻOsi ko ia, pea te mai. Pea te ʻalu atu ʻo nofo ʻiate kimoutolu. talanoa ena ʻa ʻIsikeli, mei he taʻu ʻe 600 pe 700 kimuʻa ʻia Kalaisi, fekauʻaki mo e fanauʻi foʻou. ʻOku ʻi ai e talanoa hotau tangata, ka ʻoku ʻi ai e anga e fonua ko e kupe kitautolu. Ka talanoa hotau tangata mo e anga mo hotau vā mo e ʻOtua hangē ko e talanoa ko ia ʻa e tangata tufunga ipu, tala mai, ʻe ngaahi siʻi kupe kitautolu. Ka talanoa e poto, ke lave ki heʻetau ngāue ʻoku tau fai ʻi māmani ko eni, fakatatau ki he ʻOtua, tala mai e poto, ko ʻetau ngāue ko e vaʻinga. Pea ka tau ia tau tole lava, ʻa ʻetau moʻui ko eni, tala mai ko e maau pē. Ko eni ʻoku ou lau atu ai ʻetau lēsoni ʻuluaki. Ko e lēsoni ua, ʻoku tō ai ko ia e veesi malanga. Ko e tohi ena ʻa Paula ki Tesalonaika, naʻe ʻosi Tesalonaika kimuʻa, ko e talanoa naʻe pehē naʻe Sāpate pē ʻe tolu. Taimi nounou. Ka naʻe fokotuʻu ai e siasi Tesalonaika, pea naʻe lahi ʻaupito e fakatanga, ʻoku talanoa ki ai e tohi Ngāue vahe 17. Pea naʻe hoko ʻo taki ʻa Paula mei Tesalonaika, ʻo haʻu ki ʻAtenisi, pea toe liliu mai mei ʻAtenisi ʻo aʻu ki Kolinitō. Ko e ngaahi vahefonua kotoa pē eni ʻi Kalisi, he ʻaho ni. Ka haʻu ki Kolinitō, pea haʻu ʻa Tīmote ʻo talaange ki ai ʻene ongoongo ki Tesalonaika. ʻE Paula, ke ke sio mai, he fiefia, mo e tupulekina e tui, mo e ngāue ke fakamātoato, mo e ʻofa ko ia ki he siasi. Ngāue ko ē toki tupu hake, ʻo mai te ke ʻo ka taha. Toki sia tautolu ki Mangere, toki ʻosi ʻetau fakamanatu e taʻu 50 e siasi ʻi Nuʻusila. Tōtō atu. Ka ko e talanoa ko eni naʻe lau māhina pē hono fokotuʻu e siasi mo hono malangaʻi ʻe Paula. Haʻu ʻa Tīmote ʻo talaange ki ai, ʻa e moʻui mo e tupulekina mo e melino mo ʻenau fiefia. Talaange ʻe Tīmote, talaange kia Paula, ke ke sio mai. Pea talaange atu ʻa Paula, ʻoku fēfē ʻenau ʻofa fakakāinga? Fēfē ʻenau ʻofa fakakāinga? Tau ʻilo kotoa pē e ʻuhinga ʻofa fakakāinga. Ko e fakaʻānaua mo e fakaʻamu ko ia, talanoa ʻofa fakakāinga. Ke tau ʻomi ʻa e kakai mei tuʻa, ke hangē pē ko ʻetau ʻofa ʻetau kāinga, ke tatau mo ʻetau ʻofa ko ia. Ko ia ʻa Paula, ʻi he fakakaukau ko ia, ʻoku fēfē ʻenau ʻofa fakakāinga, hangē naʻa nau nofo ʻi Tesalonaika. Talaange ʻe Tīmote kia Paula, ʻikai, ʻikai. Hulu atu ʻenau ʻofa, ʻenau ʻofa fakaʻotua kinautolu. Ko e vahe eni kimuʻa ko eni, ʻo talanoa ko ē ki he ʻofa fakaʻotua, hono fakamatalaʻi ʻoku māʻoniʻoni, ʻofa fakamāʻoniʻoni. Pea moʻoni leva e lea ko ē naʻe fai ko ē kia ʻEpalahame. Talaange ko ē ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame hono ui. Pea tala atu ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kia ʻEpalahame naʻa fetalanoaʻaki, ʻe fakatupu ʻia koe, ʻe fakatupu ʻia koe puleʻanga. Ka ke sio, ʻio, fakatupu ʻiate koe puleʻanga. Talaange ʻe ʻEpalahame, ko e tama mono eni. ʻE lava fēfē ke toe lava fānau? Talaange ʻe he ʻOtua, kiʻi lahi ki he fetuʻu. Sio ki he fetuʻu. Sio ki ai. Sio ʻa ʻEpalahame ki he fetuʻu. Sio ange ki he ʻoneʻone. Sio ki he ʻoneʻone. Sio ange ki he langi mo māmani, ko e hā e meʻa te ke lava sio ki ai. Talaange ʻe ʻEpalahame, ʻoku ou tui. ʻOku ou tui. Ko e hiki ko ē ʻe Mōsese ko ē, talanoa ko ē kia ʻEpalahame. Ko e taimi ko ē naʻe pehē ange ko ē ʻe ʻEpalahame ki he ʻOtua, ʻio, ʻoku ou tui ki he meʻa ʻoku ke talamai. ʻE tuku kiate au e puleʻanga. ʻA e ngaahi puleʻanga. Taimi ko ē naʻe tui ai, ko e pehē ʻe Mōsese ʻene tohi, lau ʻa ʻEpalahame ʻoku māʻoniʻoni. Meʻa pē naʻe ala ko ē ʻe Tīmote ʻo talaange kia Paula. Ko e sino ʻi tohi ia ko e tohi ko eni ʻa Paula ko eni ki Tesalonaika. Neongo ʻene kei siʻisiʻi e kiʻi siasi ʻi he kiʻi kamata, ka ko e talamai, ʻenau ʻofa, mo ʻenau tupulekina ʻenau tui, mo ʻenau faʻahinga ʻenau foaki. ʻE meʻa kotoa pē. Fai ʻaupito ʻenau ngāue naʻe fai ʻa e ngaahi seli, talanoa ki ai ʻa Kolinitō vahe 8. Naʻa nau ō ʻo kole fakamātoato kia Taitusi, he kuo pau naʻe ʻiloa ʻa e faipule naʻe faingataʻa naʻa nau fekuki mo ia. Kehe pē hono fakatangaʻi kinautolu, pea pele mate. He taimi tatau, naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Ka naʻa nau ō ʻo ʻave ʻenau meʻaʻofa, pea tala ʻe Taitusi ʻo talaange ki ai, tuku. Ko e poto ʻene takai ʻa Paula ʻi māmani he ʻaho ko ia. Ka naʻe ʻikai ke ʻapi atu ʻa Paula ʻi he motu he takai hono tolu, ko e ʻuhinga ko e faingataʻa mo fekuki mo ia. Talaange ko ē ki he kāinga Tesalonaika. Ko ʻenau fononga mai ē mei Tesalonaika ki Kolinitō ke nau ʻomai meʻaʻofa, ko e ʻai meʻaʻofa ke foaki ki he kakai māʻoniʻoni, ko e kakai tui ko ia ʻi Selusalema ʻaho. Ka ko e fale ʻo Tāvita, pehē fale ko ia ʻia 2 Kolinitō vahe 8, ko e fale. Naʻa nau kole fakamātoato. Fakamatala ʻe Taitusi e faingataʻa ʻoku nau fekuki, nau nofo ai, naʻe talamai naʻa nau kole fakamātoato, ʻo nau tangi, pea ʻai ʻo nau fiefia ke ʻatu ʻenau foaki. Ka ko e fehuʻi ia naʻe fai atu kiate kinautolu, ha meʻa ʻoku mou vilitaki pehē ai? Ha meʻa ʻoku mou pehē ai? Ko e tali ia naʻe fai mei he kāinga, ʻosi maʻu ʻe mautolu e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻemau moʻui. ʻOku tō e veesi malanga ko eni, ʻoku fai mai e poupou he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e talaange ʻe Tīmote kia Paula. Paula, ʻoku ʻi ai e kiʻi kāinga. ʻOku ʻikai ke tuʻu e fai pē, fai e ngāue mo ʻenau fai totoi. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi kāinga, ʻoku mamahi honau loto ʻi loto he siasi. Ko e hā? ʻOku nau mamahi, ʻoku ʻi ai honau fakatokoua, kaungātui, ngāue he siasi, kuo nau mate. Kuo nau mate, ka ko e meʻa ʻoku nau mamahi ai pe te nau fēfē. Ko ʻetau veesi malanga ia talaange ʻe Paula. ʻOku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo. ʻE kāinga. Ke mou mamahi, ke mou mamahi pē hangē ko e niʻihi ʻoku ʻikai ke ha ʻamanaki ki ai. Ka fanongo he veesi, ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe. Ko e anga ʻetau ui ʻetau tolu ko e kakai Kalisitiane, e kakai tui, taimi ʻoku ngata ai ko e kaungātui, ʻa e taha e siasi, ʻoku ʻikai ke tau ui ʻetau tolu ia ʻoku mate. ʻOku tau ui kinautolu ʻoku mohe. ʻI heʻetau tui mo e ʻamanaki lelei vave pē ʻa e toe hoko ki ʻolunga. Ko e fakakaukau ia. Ka ko e anga ʻo Sīsū, tala atu ko e kau, he kau ko, ʻo Lāsalosi ʻoku mate. Kae kehe, tau lea pē ki ha meʻa ʻe ua. ʻUluaki, tau talanoa ki he meʻa ʻoku feinga ʻa Paula ke ne fakaʻiloʻi ʻe Tesalonaika. Ua, ka tau akonaki. ʻUluaki ka tau malanga, tau talanoa ki he meʻa ʻoku loto ʻa Paula ke ne fakaʻilo ki Tesalonaika. Hangē ko ena kuo lave atu ki ai. Talaange, ʻoua te mou tokanga. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe feinga ʻa Paula ke fakalotolahiʻi, ke fakanonga honau loto, toʻo e mamahi, mo e maumau taimi mo e mole ʻenau fakakaukau. Ka nau tokanga pē ki he meʻa ko eni ʻoku nau loto ʻo fai. Lotu mo e meʻa kotoa. ʻA ia ko e meʻa naʻe talaange ʻe Paula. ʻOku ou loi, ʻoku ou manatu maʻu pē ʻoku ou tui, naʻe pekia ʻa Sīsū pea toetuʻu. ʻO te fai hala ko ia, ʻoku pehē ko, ke mou fakaʻamu ke mou ʻilo, ka mou ʻamanaki ko kinautolu kuo mate. Ka ko e fale ko ē naʻa ku hohaʻa ki ai, ka ko eni te u tala atu, ʻoku pehē ni e founga. Ko ʻetau moʻui ni ka te tau mate, ʻa e talanoa ki ai ko e tala atu kuo nau mohe. ʻI ai e ʻaho ka hokosia mai, ʻa e ʻosi talanoa pē ki ai ʻa Sione, ʻa Sīsū ʻia Mātiu vahe 24, Pea aʻu ki he 11, ʻi ai ʻaho ʻe hokosia mai ʻa e kuonga kakuʻui ʻi vai ui he kakai ni ko e punaka. ʻOku ʻikai ke ʻasi punaka ki he tau lea heni. Ko e fakalea pehē talanoa kia Sīsū ko e 14, veesi 2 ki he 23, te u ʻalu ʻo teu ha ʻapi mo kimoutolu, ka te u toe foki mai ʻo ʻohake kimoutolu. Ko e anga e fakalotolahi ʻa Paula ki he siʻi kāinga ko eni ʻi Tesalonaika. Tau fai tōtōivi ki he ngāue ko eni ka ko eni te u tala atu. ʻAi ʻaho te mou mālōlō, te mou mohe. Hokosia e kuonga ʻe foki haʻu ai ko ia, ʻe foki ʻakaua mai ʻa Sīsū. ʻE foki ʻakaua mai ʻa Sīsū, ʻe hāʻele mai ʻo nofo ʻi funga ʻao. ʻO e lēsoni naʻa ku lau atu, ʻo e ko e meʻa ʻe kui ʻe tolu ai. Ko Sīsū ʻoku ʻuluaki ui, hangē ko ē naʻa ne fai kia Lāsalosi. Naʻe fanongo e kakai ki he ui ʻa Sīsū, ka ko Lāsalosi pē naʻe tuʻu mai. ʻOku fakakaukau pē he taimi ʻe tau mata ai, taimi ʻoku hāʻele ʻakaua mai ʻa Sīsū, tala mai, ʻe hāʻele mai ʻo nofo he ʻao. Pea ʻe ui. Ka ko ʻene ui, ko e kakai tui kotoa pē kuo nau mohe, pea tau lau ki ai māmani pekia pē mate, tala mai, te nau ʻuluaki tuʻu kinautolu. ʻO pehē leva e fakalea ko e lēsoni naʻa ku lau atu, ko e leʻo hono ua, ko e leʻo lahi ʻaupito e kau ʻāngelo. Leʻo lahi ʻaupito e kau ʻāngelo. ʻOku talanoa mai kia Taniela vahe 12 veesi ʻuluaki, ko ʻIsileli. ʻIkai ke kakai māʻoniʻoni ʻIsileli. Ka ko e ui ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela vahe 12 veesi ʻuluaki, pehē fakalea, hangē ko ia. Taimi ʻoku lea mai kau ʻāngelo, mo e ngāueʻaki ʻe Taniela ʻa Maikale, ko e ʻāngelo ko ia. Ko ʻene hoko mai ko e ui ko ia, ʻa e ui ko e kau ʻāngelo, ʻoku te ʻoatu ke mou sio ki ai ʻi he Tohi Fakahā vahe 7, talanoa ki ai mamata ʻa Sione. Mamata ʻa Sione ki hēvani, tala mai, ʻoku ʻi ai e kakai ʻIsileli. Ko e puleʻanga mo e toko 144,000. Ko e ʻuhinga ia, ko e toko 12,000, ʻa e faʻahinga ʻe taha kotoa pē, ʻa e faʻahinga ʻe 12, tānaki kātoa, feʻunga mo e 144,000. ʻOku ngali muʻa he taloni ko ia ʻo e ʻOtua ʻi hēvani. Mamata ki ai ʻa Sione, Fakahā vahe 17. Ka ko e fakalea, ko e taimi ko ē kau ʻāngelo, naʻe fanongo ki ai ʻa māmani, ka naʻe ʻikai ke nau sio nautolu ki ai. Ko e kakai māʻoniʻoni pē ko eni naʻa tau lau atu. ʻIsileli, naʻe fai ko e kakai, ko nautolu pē naʻa nau ō ʻo nofo mo e ʻOtua he. Pea toe tala mai leva ʻe, pehē leva ʻe Paula ki Kolinitō. Ka ko e leʻo hono tolu, ʻe pā mai meʻalea leʻo lahi ʻaupito. Ka ko e pā mai pē meʻalea ko ia, ʻuhinga ia kia kimoutolu, kia kitautolu, ʻoku moʻui ʻetau tui. Tau fanongo maʻu pē, lau tutu maʻu pē, kau faifekau. ʻI he 2 Kolinitō vahe 15, veesi 51 ki he 52, ʻoku pehē hono fakalea, te tau mohe kotoa pē, heʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI he pā mai, ʻi he pā foki pā, ʻi he kemo ʻa e mata, ʻe pā mai e meʻalea, pea ʻe toe tuʻu ʻa e mate ʻo taʻeʻauʻauha. Ko e tala fakalotolahi, ko e tala fakanonga mo fakafiemālie ki he siʻi kāinga ko eni tala mai mei 2 Tesalonaika ʻoku loto mamahi. ʻOku te mou hā kinautolu ko ē ʻoku mate. Fakafuofua e mamahi, ʻe ko e meʻa ʻoku nau mohe pē, ʻoku tau ʻamanaki lelei. Fai tōtōivi e meʻa ko ena ʻoku ke fai. Ko e vahaʻa ʻetau akonaki, ʻoku ke toʻo pē ʻeku akonaki he veesi 11 pē vahe ko eni. Ko e hā ʻeku talanoa, ko e tohi ko ena ʻa Paula ko eni kapau te u fakatonga ai. ʻA e ngaahi kupukupuʻi lea naʻe ngāueʻaki ʻe Paula ko ia ki Tesalonaika. Naʻe kau ai ʻa Paula fakaea fakamai, ʻoku ou pōlepole he meʻa ko ena ʻoku mou fai. ʻOku ou vikiviki. ʻIkai ke toe ha talanoa, ha lea lelei mo fakafoʻou ʻene anga poupou. Ka ko e tau akonaki, ko e veesi 11 ʻoku tala mai ai ʻe Paula ki tai, ʻe Paula ki tuai ki kakai Tesalonaika. Mou tokanga, ko e ngāue fakalongolongo, pea mou kātaki ʻo sio pē ki homou nima, pea ʻai mou ngāue ki homou ʻapi fakatatau pē ki he meʻa ʻoku mou ʻilo, naʻa ku ʻosi tala ʻe Paula, ʻosi akoʻi au moutolu ki ai. Ko hono fakalea ko e taha, mou tokanga ngāue fakalongolongo, ko e tau lea Tonga ʻoku pehē hono fakalea, taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai ko ha taha ko ē ʻo lea, taimi ko ē ʻoku ʻalu atu ai ko ē ʻo lea noa atu ha taha, he meʻa ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi, pehē mai tama ko ia, ʻoku ne ʻilo ko ē ʻene meʻa ʻoku fai, pehē mai ka, sai, sio hifo kia koe. Ko e tau lea Tonga, ʻoku fanongo au fakahā ki he kau leka ako, ko e mind your own business, ko e meʻa ia. ʻIkai ke. Ka ko e tau ʻalu, ko e meʻa, ko e meʻa tau ʻalu Paula ki, mou tokanga ngāue fakalongolongo. Ko e tokanga ʻo sio pē ki ho nima. Ko e fakalea ʻe taha. Ko e fakatokanga ʻa Paula. Kapau te ke ngāue, ʻo fai ho fatongia, ʻo tuku ho nima hē, ka ke toe sio takai holo, heʻikai tuku e felauʻaki, ʻikai tuku e fakafekiki, ʻikai tuku e kē. Ka ko e talanoa ko ē kapau te ke fai kuo hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tau fai taimi ni. Ngāue fakalongolongo pē. Fai tōtōʻi. Naʻe talaange ʻe Paula pē. Naʻe fakakaukau ko ē ʻa Paula, ko e kau fiefia Paula, ko e talaange ʻe Tīmote kia Paula. ʻAi e kakai ʻeni he siasi. Ka te tāteʻi kinautolu, ʻalu tama, ʻalu tāmateʻi. Paula. Ka naʻa nau meʻa mai pai. ʻE nau lea nautolu ki ai. Nau fakalongolongo pē kinautolu. Pea ko e ʻeke atu, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko, talamai ʻe nautolu, ʻosi tali nautolu laumālie. ʻE taha ʻetau akonaki kapau te tau fakatokanga. Hangē ko ē naʻe tala ko ē tala fungani, pe ko e talaange ki he meʻa fakafiemālie ʻo nau loto. Tau fakatokangaʻi ange kakai Tesalonaika. Tā ko e ʻapi, hangē ko kinautolu naʻa nau fakatokanga kuo ʻosi pekia. Mo kinautolu ko ē, mo nautolu kei moʻui. Tā ko e meʻa pē ʻoku fai hangē ko e talaange ʻe Paula kia nautolu. Mou lotu, ʻoua, lotu taʻetuku, ko e meʻa ʻoku ʻasi ko ē, lotu taʻetuku, lotu he fiefia. Fakapapau ke ʻi ai ha taha ʻoku vaivai, ʻo poupou ki ai. ʻO tokoni ki ai. Lotu taʻetuku, ke tau tui, mo e ʻamanaki lelei. Mo tau fakaʻamu pē, hangē ko e fakalea. Kapau hangē ko e momeniti ko eni, kuo hoko mai hāʻele ko ia ʻa e ʻEiki. Hangē ko e uike hono tolu pā mai meʻa lea, pē, pē, pē. Hangē ka taha ia he tau ʻosi kātoa ki hēvani. ʻĒmeni. 193 e himi ko e mita lōloa. 193 e himi ko e mita lōloa, pea mau maʻu ia pāko, ʻo mo fānau fāmili te mau. 193 mita lōloa, pea mau maʻu ia pāko, ʻo fānau fāmili te mau. ʻĒmeni. maʻutu. Ko e ngāue eni ʻa e ʻOtua. ʻOku fakatatau ʻa e fekau ʻa e fatu motuʻa naʻe tuʻutuʻuni talu mei muʻa kiukiu. Fitu e ʻaho, ʻaho ʻo e mālōlō. Pea ʻoku ke hanga ʻo fakakakato ia ʻi he ngāue lahi naʻa ke fai. Ko hono tonga, ko hono ʻuhinga he toafa kuo hiki ai e matapā. Pea mo ʻemau moʻui kuo fai ai e pekia mo e toetuʻu. Pea mau hiki mai ki he ʻaho ni ʻo tapu atu pē. Ko e mālōlō lelei. Ko e ʻamanaki ki he moʻui ʻoku taʻengata. Mālō ʻaupito e fakakoloa kuo fai maʻa ho tamaioʻeiki. Ko e ivi, ivi ia. Kelesi mo e fakalaumālie, mahino. Mālō ʻa e taʻemālōlō, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e fatongia kuo foaki. ʻIkai ke toe fai ha lave ki ai he kuo mānanga e meʻa kotoa. ʻE palea, hangē ha lolo kuo lingi he tahi hou. Melino loto kotoa. ʻIkai ha meʻa ʻe ui, mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻE neongo ʻemau hamu e fiemaʻu, ka fai mālōlō e mate. Ke haʻele mate. ʻOua naʻa fakatālaʻa, ʻomai homou loto. Kuo ʻosi kotoa e ʻamanakiʻanga he matapā ʻo fai ʻo ka. Mo teka. Kuo toetuʻu e ʻAlo. Pea pehē ʻa e ʻamanaki ʻoku mau tuʻu ki ai. Ko e koloa ē maʻa e houʻeiki, ʻa e ʻuma e matāpule. Mālō e fao e ngaahi ʻaho, ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo fale masiva mo e mai. ʻI fakalaumālie mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Noa e ngaahi ʻaho. ʻO hā nāunau e nofo taimi mo e tukutuku. Ko e loto, ʻoku tuku pē ia. Mālō ʻaupito, mālō pē pule feohiʻanga. Ko e ngalo ʻa Tame, ko e folau. ʻE Tēvita, ko e fatongia. Mālō ʻaupito, mālō pē sekelitali, vahefonua mo e fakamāʻopoʻopo. Kau faifekau e vahefonua, kau ʻuma e talēkita, kau ʻinisipēkita, ngaahi fale kau setuata. Una muitala, he anga ʻemau tōʻonga. Ko e tufa e lakanga, foaki ke lahi, mo e kelesi. Ko e fatongia mahuʻinga ʻoku ke hanga ʻo mau lave. Mālō ʻaupito e tāpuaki lelei. ʻOku mau pē Masiu, kau masi kau ʻi he ʻEiki. Mālō ʻaupito ʻoku mālō siʻi kau uitou, kau vaivai. Mālō ʻoku mālō pē siʻi ngaahi hoa kau faifekau. Mālō ʻoku mālō pē vai kau māfatui, mo siʻi kau mātuʻa ngaahi kolo. ʻE siʻi kau setuata, siʻonau ngaahi fatongia. Mālō ʻoku mālō pē kau ngāue. ʻA e kau akonofo, kau mai, kau malanga. Kau leʻo molumalu Saione, sola ʻa e mulangi, kau mai ʻo Mītia. Kau mai papitaiso naʻe fai ʻanenai. Fakafetaʻi, fakamālō atu. Ko eni kuo tuku homau akonaki ʻia ʻIsikeli kae ʻumaʻā ʻa Tesalonaika. Mahua lolo he haohaoa. ʻA e Laumālie Māʻoniʻoni ko e fetongi ʻo e vai, ʻo e matelie ʻi he laumālie ʻo e moʻui taʻengata. Ko e faʻahinga sai totofu he mau moʻui. Tuku pē hoʻo koloa ko e fiefiaʻanga ʻo e kiʻi fāmili. Pea mo e pou e ngāue ʻo fakatupulekina. Liliu moʻoni ai pē homau loto ke mau nofo atu ki he ʻAfiona. Pea ngāue kimautolu, neongo e taʻefeʻunga. ʻA e taulalo ʻa hoʻo ʻAfio, ʻa Nilala, ʻa e Mavilieni, pou mo e fānau, pea mo ia kuo mau fanongo ki ai. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi tāpuaki kiate kimautolu mo e toenga e ngāue ʻoʻona hili kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni.